Malawi Brief. Mkazi wa malemu Abdullah Pken amene anali Chief of Protocol wafika pamaso pa komiti imene ikuyendesa kafukufuku wa ngozi imene inachitika ku Chikangawa. Iwowa akulongosola zomwe iwo akudziwa ndi zomwe zinachitika ngozi isanachitike. Ndi takhala ndi pomwepo kuti mumve zimene iwowa akulongosola. Amagwira muna patwapo defi graduate ndikhuva kuti munalandira defi graduate munalandirapo so chipepeso china choti popeza ngozi inachitika ndege ilibe insurance a insurance amayenera akupatseni chipepeso ngati inalibe insurance ndege kuti IMDF amayenera akupatseni chipepeso. Sundudziwa ngati munalandirapo chipepeso cha mtundu umenewo. Zikomo kwambiri. Ngozi itachitika ku ntchito kwawo anatipasa graduate na anatipasa so pension yawo na anatipasa workers compensation. Workers amati ku ntchito kwa mapereka workers compensation ndi anatipasa meneso. Zikomo. Kodi mukudziwa kunena kuti pakachitika ngozi manager ngati imene inachitikira imanager kuti moyo wa munthu unatayika pamene anali kuyenda pa ndege mmayenera be kupatsidwa compensation kapena chipepeso chifukwa cha ngoziyo imene yachitikira. Ndipo mmakhala ndi mpata wa zaka zitatu zokha kuchokera pa nthawi imene ngozi yachitikira kuti mupange claim kuchoka kuboma chipepeso cha mtundu umenewo. Zikatha zaka zitatu ndi kuti simukhalaso ndi mpata woti ngakhale mukhoza kupita ku khoti kuti mukadandaule. Mukudziwa zimenezi? Ayi, sindikudziwa. Chair, mafunso anga athera pamenepa mwina pa ma recommendation nkhani ngati zimenezi zofunika tidzaziganizire. Thokoza. Lilonge mude. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri mai lapukeni chifukwa tidaluza munthu ofunikira kwambiri koma kwa inuyo anali wapamtima panu. Pepani kwambiri chifukwa cha chimenechi. Ndimafuna ndingofunsa mafunso awiri koma kuti ndingomvetsetsa bwinobwino chifukwa mwalongosola kunena kuti akupita ku South Korea. Iwo amakayikira kuti sakabwerako ku South Korea ako. Kenakonso patabwera ulendo oti apita ku Maliro ku Nkhatabe nawonso amakhalanso kuti amamvanso ngati kuti sakabwerakonso kumeneko. Kodi munakhalako ndi mpata wina wake poti munthuyo adapita nzovuta kuti udziwe kuti nchifukwa chani? Mudakhalako ndi mpata wina wake nkulingalira kuti mwina amadziwa china chake chimene mwina sadakululireni? Ndipo mwina ndifunsebonso kunena kuti amanena nkhani za waleti kuti kusamalirani katunduso wina wa ku office amene adakonza ma office a week before muta adapanga clean office nkutenga katundu wina nkukupatsirani. Katundu ameneyo alipo amene adakupatsirani iyo kuti sunganizi. Ndipo kodi mukuyang'ana ngati mu waleti kapena mu china chilichonse chimene iwo adasiya mudapezapo chifukwa mwina chimene chimachititsa kuti anene kuti mwina tikukolera kumene kusindibwera? Kenakonso akakwera ndege inanso ayi mwina tusindibwera. Mudaonako kuti mwina pali china chake chimene mungatithandizire ngati komiti kuti tione pa nkhani imeneyi? Zikomo kwambiri. Pa zinthu zonsezo mwanena palibe chimene naona kuti chachilendo chomwe chingakhale kuti chinali chiopsezo kuti mwina munanga manena
zimene zija chifukwa cha ichi kapena chifukwa cha icho ayi ndithu panalibe. Chimene ineyo nditazindikira kuti munanga aja amandiuza za wallet nditakhala ndekha kulingalira maliro atachitika choyambirira na maliro atafika ku airport anthu anathamanga kundifunsa chaunzika ndi mazimu ndi napeza kuti chaunzika ndi mazimu zinali muti mu wallet muja ndi nakhala pansi kusifunsa munanga kapena maziwa kuti izizi ziwiri zizafunikira ndi zizandithandizire kapena maganiza kuti mwina anakatenga wallet zinakakatayika kuchikangawa ndi kuti ine ndinakavutika nanga si amati sunga pangise death certificate without chaunzika. Ndi naona tu mwina munthu uja amathandauza chifukwa cha izi ma documents ena amene anali ku office anali ma documents oti ayiwo ndine Funso langa lomaliza chair ndimafuna ndidziwe chifukwa choti Bambo Abdul Apken anapita nawonso ndi a vice president led ku South Korea kenako anabwera pa 9 ndi mungakumbukire kuti ndi nthawi yanji imene adakuuzani kunena kuti mawanso tikuchokapo tikupita ku maliro mukhoza kukumbukira kuti dali nthawi yanji? Anafika ku nyumba cha 7 to 8 ndiye nthawi imeneyo ndimene anandiuza makumbukira sanakhale ndi pasi pomwe kuti tafika limochedwa program ya mawa mwezi wiretu tikhala tikupita ku maliro akasambala ndiye ku maliro kundizachoka pano 8 o'clock chifukwa nthawi zonse akamachoka amandipasiratu program kuti inenso ndipange program yanga yowakonzekeserera ulendo wawo ndiye anandiuza pa 6 to 8 yeah. Betsa Kasena. Ziko mwambili chair mai Lapkeni Ivani Shirontozo kuchokera kwa anthu ochokera kudedza Kasena chifukwa chotaya bambo wakunyumba Bambo Abdul Lapkeni komabe mena nene la chair muja palipena ndipena pamene timafuna kuti mutithandizeko kuti gairako mautenga kuti tikama maliza kafukufuku wathu ayankhe mafunso ena amene ndamene mukutipatsa. Ndiyambire pamene alekezera anzanga akulilongwe mude anafunsa funso lomaliza nthawi imene anakuwuzani kuti akupita ku Nkatabe mwayankha bwino lomwe. Sindikudziwa ngati pokuwuzani za program imene adanena ndi program inayipo kale kapena kuti yangopangidwa mwadzidzidzi ulendo ku Nkatabe. Ziko sana ndiuze kuti ulendo unalipo kale kapena wangopangidwa mwadzidzidzi anangondiuza kuti program ya mawa 8 o'clock ku Nkatabe tizabwerera 2 o'clock basi kuaperekeza president ku Bahamas. Mafunso ena amene munali nawo amene ngati ndinakuva ndi bwino lomwe mwanena kuti malipoti awiri kafufu amene munawerenga bwino lomwe ndipo munamvetsetsa nava bwino ndi choncho inde chabwino. Malipoti osewa mukawerenga la BFU la ndege ndi mawerenga chair pa tsamba 34 medical and pathological information munawerengapo nkhani imene pamenepo pa page 34 ya report la ku Germany lichangati ndayiwala poti ndi chibuku chachikulu mwina mkonza kungo ndi tanthauzira kuti ikuti chani mwina ndikumbukira ayi chifukwa ndimona ngati limayankha lina la funso lanu imene mumalongosola la kuti chifukwa chani Sanda analimwa ngati opanda mafupa lebwedebwede chifukwa chair mukawerenga mwina tipite ku BFU report yo the same chair ndiwerenga limodziro koma mukapitanso ku commission of inquiry report limene anapita iwo alija likwambaso nkhani zomwezo za
survivability page 55 koma mwina ndingopita ku BFU report page 34 ikukamba za ma injuries anthu amene anachita ngozi imeneyi kuti anavulala kwambiri mutu khopa pako khosi komanso ndi multiple fractures kapena anali ndi anachoka mafupa miyendo manja khale chiuno ndifuna mafanizo kuti ngati munawerenga mmene mati munawerenga ndipo munalivetsetsa zimenezo munaziva zimenezo ndinazimva kwa inube sizikukwanira kuti mwina nchifukwa chache amapowanyamula mwina amaveka ngati alibe mafupa mwina futa anali achoka kapena kwa inebe zimenezo sizikwanirabe chifukwa chokuti nanga sitimakhala kuti mwina taonera ngozi za ndege mmene zimachitikira komanso kuona mmene panthunga paja panaliri ndewo makhala ndimakhala ndikuzifunsa mafunso kuti apapa mmene pakuonekera zitheka bwanji anthu kukhala zinyenyeswa chonchi chani chinachitika ndi chani chimene chocho chabwino chifukwa chache mwina mabwera kuno munakulongosolamo kuti mutapita ku inquiry ndikupita inquiry imene ndi inquiry imene inatulutsa report pa December 2024 ngati ndakumva bwino mati acheya aja adakuyankhulani chiyankhulo chanu chimene mavana I think ndi chachiyawe acheya aje ndoti ndi ya Justice Alide mdani mafusa amene mafamu yankhule koma mwina adakutsingani ndi chifukwa chache komiti ino inakhazikitsidwa mukhoza kuti gairako mafusa amene nthambi mudali phela kuti adakutsekani kuti musalongosole komiti ino mwina mudatiuza kuti tifufuze ayi mafunso amene ndinkafuna kuti ndipitirire kufunsa ndimafuna ndipitirire kufunsa pa nkhani yomwe ya thupi lolobodokali ndiye ndisanalimalize kulifotokoza chomwe sindinavekere sanda chomwe thupi linapangira chonto mmene ndinadulidwa kuyamba kuyankhulidwa muchiyawo kuti ndikhale munthu wovomerezeka ngati Msilamu, which I did. Ndiye kusiriza kuti mafunso amene nawo anayankhidwa kale kapena ndikufunse ni moteremu mabwera kuno ku komiti imene cholinga chake nchekuti tifufuze mafunso ena amene ngati akubanja muli nawo anafunsa anthu hani yangozi mwayankha mwina ndi mafunso ati amene muli nawobe amene mukufuna komiti ino kuthandizani amene simunathe kuyamba ku inquiry yoyamba ija funso langa ndi lomweli ndikukakamira kuti chimene chinapangisa thupi la munanga likhale mmene nalili osasambisidwa osaveka sanda wina aliyense osaligunda anachita kuyika malamulo pakana kuwauza anthu akumanda ndi funso limene lolo ndi limene ndingafuna nthawi imene kuti andiyankhe koma sana ndiyankhe mapeto ake anangondiuza kuti ndikhale munthu ovomereza ndi okhulupirira ndi opirira nde ndinathera pati pompo so mkomiti ino ndifa chake ndinena kuti ine ndimafunisisa nitaziwa what happened kuti mwambamu chinachitika ndi chani kufika poti munthu akhale nyenyeswa munthu mkulukulu kumaoneka ngati kathumba angomweka mukathumba olongozi timaona ngozi anthu amanyamulidwa ndege yapanga pokapoka ikapsha mwina zimachitika zina zake koma iyoti sinapye komanso kuoneka mukayiona mmene inatemekera muja ndizoti ena ake be mathupi amayenera samayenera kukhala mathupi mmene analili muja ndi ndifa chake ndikupempha this committee kuti pamene popo ine muzango ndifufuzira basi ndidzakhala okuthira koma sinakuthire chifukwa choti ndinadulidwa. Ripoti limakamba pomaliza chair ripoti la commission of inquiry imene idalongosolapo nkhani yokhuzana ndi autopsy kuyeza kwa matupi amenewa ndipo ikulongosola bwino kuti
mwina ndi thupi la malemu Lapken chifukwa cha chipembedzo kuti amenukidwa mwachangu sadakayeze achipatala autopsy amatero pa chizungu. Mwina mukhoza kufuna kuti komiti ino itenge njira imeneyo kuti mwina pakhale autopsy report, autopsy kapena akayezenso thupi la malemu amunano. Chiya ndi mazita amenepo masana odzirwana. Nkhani amene ripoti yona nenera kuti chifukwa cha chipembedzo ndi chifukwa chake sanathe kupanga autopsy yo, sindokhulupirira kuti zimenezo zinazoona chifukwa kumochale kuja titafika sikuti tinangofika nthawi yomwe nkunyamula maliro, tinakhalanso mwinanso pana chamma 8 ndikunyamula maliro acha. So zimenezozo sindokhulupirira kuti kumbali ya munanga kuti panalibe ma medical report kuti tiziwe what happened. Mwina zinzathu ngatani nali nawo koma mukumva kwanga sindikuziwa kuti pali munthu amene mwina ena I don't know, singayankhire koma tina uzidwa kuti fa doctor amene anakandipasa makalata kuti ndikatengere death certificate anandiyankha kuti medical report palibe, anangondilembera kapepala kakang'ono chonchi atipitani akakupangireni ujeni death certificate, that's all. Ndipo ndinapita ku central mortuary kuja ndinakumana ndi doctor ameneyo. Mwina pofuna kupanga confirm my records. Commission of Inquiry Report, page number 58. Ikafika ku kani ya autopsy. Makamaka pa thupi la Lapken. Ndiwerenge nchizungu. Pali 2 sentences. Mrs. Sarah Lapken, spouse to the late Mr. Lapken, whose body was taken for burial on 12th June 2024 without undergoing an autopsy, was very emotionally distraught. End of quote. Manifest said, without undergoing an autopsy, was very emotionally distraught. So akusimikiza a commission of inquiry. Kuli autopsy sina chitike pathupi la Lapken. Chifukwa chake sakurani sakunena chimene sanapangire autopsy, koma iwo atapita anapeza autopsy pathupi la Lapken sina chitike. Okay, komano sindi kudziwa fukanena kuti mai Lapken anali emotionally distraught. Sindi kudziwa kuti mu state imene anali nawo anafotokozadi, anayankha mafunso ku commission of inquiry, anapereka report yawo pakuti anali emotionally distraught. Sindi kudziwa. Okay. Yes. Chair, sorry to come in. Ndikugwizana nanu pamene mwawerenga apo ndimene ndimauza so Mr. Mai Lapken. Koma let me take you, Chair, to page 52 of the same report. Chifukwa chimene mumati mwina siti kuchidziwacho. If you go on page 52, the paragraph ya mwamba, second paragraph, let me read it. It is in evidence that an autopsy was not conducted on the body of late Mr. Lapken following the request by his family to be buried as soon as possible as demanded by the Islamic faith. The body of the late Mr. Lapken was therefore released on the morning of 12th June 2024 and was buried the same day at his home village in Mangosh. That's why nafusa kuti anakatenga okha foti cha ngara kusimikiza nazo kuti anawerenga report alivetsetsa and kuti nzimene zidachitika adi kuti anafuna kutenga pathufu lake tsiku lomwelo and funso langa sana yanke linaona kuti now futa atipatsa zimene mafunso awo, would they want to have an autopsy on the body?
mukhoza kufuna kuti papangidwenso njira zina zachipatala kuti tiyeze thupi la malemu amuna anu. That was a question. Ziko ineyo ngakhalenso abale awo amunanga poti nthawi yadusa komanso anthu tinayamba kukhala ngati kulimba mtima nkuchivomereza. Sindinganene kuti mupitenso mukayambenso kupanga zoyezayezazi komanso kuchimuna akonso sangalole kuti zimenezo zichitike, chifukwa tinafunsanapo funso limenelo ine apongozanga tinanena kuti basi zisiyeni mmene zilili ndi momwe zililimu, olo tipange zimenezo kuti anthuwa munthu yazuka. So ifeyo ngati Asilamu basi tinachivomereza kuti basi zikhale choncho. Koma pa nthawi imeneyoyo anakandifunsa kuti tikafukulenso tikapange izi, nakavomera kuti yes, koma panopo nthawi yatha si no. Mwina ndimafuna chair kumaliza kwache meta welinga page 52 mucha mwina amayi lapukena atatithandiza komiti ino chifukwa amene akambira amaliziramo kuti nthawi imene yakadandifunsa nkadavomera na ndifuna ndiwetsetse kuti ndi ndani amene wakubanja kwa lapukena amene anafusidwa nkunena kuti tifatire tutenge thupilo musayeze thupilo ukayika kapena mwene chifukwa cha nkhani ya chipembedzo azimaya makhala kutali mwina ifika nkhani nthawi kapena anapanga ndi azibambo apongoza akonena atatiuza kuti ndi ndani anafusidwa malingana ndi ripoti anafusidwa kuti apange autopsy koma adakana nkupempha kuti atipase nthupi fati kaikele lomwe lino ndi ndani kubanja kwa lapukeni. Ziko kubanja la lapukeni kulibe munthu amene anafusidwa kuti tikayeze thupi nkukana, kulibe amene anafusidwa. Koma ife tinango pachipembedzo chathu maliro sagona ndi tinauzidwa tinanena kuti tinapempha kuti maliro tikayike mamawa, koma sana tiuzo kuti palizoyezayeza. Anakanena kuti palizoyezayeza, mwina tinakanena kuti tiye tidikire maliro ayezedwe, koma palibe anatiuza za zoyezayeza. Cheo, Zimvai, and then Mwanza Central, then we come to Mulanje North. Ziko mkwambira cheyapo tipatsa mwayi anthu akunchewu Zimvai kuti tifunseko mafunso tesa mwina awiri olatatu. Choyamba ndikupepeseni mayi lapukeni chifukwa choluza okondedwa anu pepani kwambiri. Kumasana kuno tinali ndi Madam Mary Chilima amene anafotokozera komiti ino kunena kuti anali ndi mwayi opeza zina katundu wa munawo ngati zovala zimene zinali ndi fungo losakhala bwino, mafuta ndi zina zoterozo. Inu yonse mwayuza komiti inoyi kunena kuti munayitanidwa ku area 30 kumene munakapasidwa mafoni amene sanali mu state yabwino. Foni imaoneka ngati kuti ndi ophwanyidwa ngati inasinjidwa mu mtondo munatsindika moteromo. Komanso munapatsidwa passport. Ndikhulupirira kuti passport imeneyi ndinu amene munayitenganso ku nyumba kwapatsira bambo aku nyumbawo atakupemphani kuti ndipatsireni passport yanga andi munayitenga. Mangofuna mutayiuza komiti ino kuti mmene mudayitengera passport imeneyi kwapatsira bambo nthawi imene amanyamuka ulendo wawo ndi mmene imakabwerera nthawi imene anachita ngozi imaoneka motani. Tikatengera mmene anatifotokozera mayi Chilima kuti zovala za munawo zinali mafuta, ndikupera mafuta amene onda ndege kaya sitikudziwa sana fotokozere. Inuyo mungatifotokozere motani kuti passport imene imaoneka bwanji, mmene munayitengera powapatsira ili bwinobwino komanso mmene idakabwerera itachita ngozi. Ndikhulupirira kuti tatifotokozerani kuti imaoneka bwanji. Ziko passport mmene ninapasira amunanga ndi mmene inabwerera zinabwera mosiyana. Mmene ili passport kufikira siku la lero inali yoti ngati inagudubuzidwa mfumbi
ina ndi timagazi pang'ono ndiye inali ngati inapakidwa timafuta osati yonse kuipaka koma timafuta peji ina ili timafuta peji ina yopanda mafuta mapeji apa akatiwa alibe mafuta koma peji 2 ndi chikupa zotuwa ndi magazi ake okhala ngati basi pang'ono basi ndimene ili pana lero. Zoma kwambiri chair. Mwanza Central. Chair zikoma kwambiri. Choyambirira nipepese kwambiri. Mailapukeni. Mkulongosola kwanu mwabweretsa nkhani imene tili nayo chidwi kwambiri kuti ngati komiti tiyitsatire. Zikuoneka kuti amayankhula mumakhala ngati akudziwa chinthu china chake chimene chitachitike. Ngati komiti nkhani imeneyo sitingangoyimvetsera ndi kuyisiya. Tikuyenera kuti tifufuze kodi ngati tingakwanitse chinali chani chimene chimapangitsa kumayankhula zimenezo. Ndiye mwina ndikhoza kukufunsani chifukwa mwanena kuti inuyo samafuna kukuwuzani zokuopsezani kapena zokukhumudwisani malinga ndi mmene mmakhalira nawo. Komano mwina kuti munthu pamoyo umakhala ndi nzako amene amakhala nzako okuti umatha kumuwuza china chilichonse. Nkutheka azimayi mumathaso kudziwa kuti ineyo amunangawa wakuti amatherana naye nkhani. Alipo ena amene mwina ndi anzawo a malemu bambo Lapken amene amacheza nawo kwambiri wakuti mwina zikhoza kutheka kuti amenewo akanatha kutherana nawo mawu ankhani ngati zoopsa ngati zimenezo. Zikomo. Amunanga anali munthu uja oti samakhala ndingani kuti best friend. Samakhala ndi munthu amene olo ine ndingadalire kuti uyu ndikamfunsa za munanga ndiyankha. Amunanga ndimakumbukira siku lina nafunsapo kuti inuyo kwenikweni anzanu kwenikweni ndi ndani. Anandiyankha kuti chifukwa cha ntchito imene ndimagwira I avoid kukhala ndi anthu ocheza nawo oti pakana ine ndifike size oti ndimasuke kumacheza nawo nkhani. I have friends koma ndilibe munthu oti ndingamasukire kumacheza nkhani. Anali choncho amunanga. So analibe munthu oti angamuwuze oti ulo inenso ndinganena kuti kapena inuyo mwakuti ayi. Zikoma kwambiri chair. Funso limene ndinali nalo ndi limene. Ningofuna ndifunsebe funso lomwelo. Amunanu khalidwe lawo linali la bwanji. Akaka kanali koyambirira kukhala ndi ma strange behavior khalidwe la chilendo lomaona ngati kuti sizikuyenda moyo wawo mwina imfa ikubwera. Kanali koyambirira mwakhala nawo zaka zambiri. Kanali koyambirira kuonesa khalidwe limene lili kumayankhula zimene zizi. Zikomo. Inde kanali koyamba makamaka ndinganene kuti mwina miyezi imene inali ya kumapeto kuti nthawi yokagwa ndege ikuyandikira. Mwina miyezi imeneyi ndimene amakonda kuyankhula mwina mwakhala tikucheza chifukwa timakonda kusewera bawo. Ndi mwina tikamasewera bawo siku lina ndimabera ineyo kuti ndawina ndananena kuti muziberatu panopo ndili moyo. Zimenezo zinali mwina 4-5 months before. So miyezi ngati imeneyi inali zoyankhula zake zinali zoti kodi nzangayo akuyankhula bwanji. Koma poti ife azimayi mwina nzako akuyankhula kutanthauza zina iwo matanthauzira zina.
mwina ukwiya paka na bawo lithira pati pompo, koma leta zitachitika ndi mmene ndimaganizano kuti kodi munthu uja kunali kumandisanzika nkhani zonse zija. Inali miyezi yake imene kwina konseko anali bwinobwino koma peto kuno